Salam damai dan selamat datang pada semua dalam rancangan Inverse edisi Bahasa Malaysia. Kami sangat bersyukur kerana dapat bersama-sama dalam satu lagi perbincangan yang sangat bermakna. Dan hari ini kita akan membahas satu topik yang sangat relevan dalam kehidupan seharian kita, iaitu menguruskan tekanan. Betul itu Saudara Eric, tekanan atau stres adalah sesuatu yang sering kita alami dalam kehidupan seharian kita. Tidak kira dari segi pekerjaan, keluarga ataupun kehidupan sosial kita. Tapi bagaimana kita menguruskannya dengan cara yang betul, itu adalah satu persoalan yang ingin kita bincangkan bersama pada hari ini. Dan hari ini juga akan bersama dengan kita iaitu dua panelis jemputan kita, iaitu Saudara Duen dan juga Saudari Charlene, right? Okay, selamat datang kepada mereka dua yang akan bersama dengan kita untuk membincangkan topik yang ingin kita bahaskan pada hari ini. Terima kasih atas jemputan dalam perbincangan Inverse pada kali ini. Ya, terima kasih juga. Kami sangat berbesar hati dapat mengikuti dalam perbincangan ini. Baik, terima kasih Charlene dan Duen kerana meluangkan masa bersama dengan kami dalam rancangan ini. Dan sekarang ini sebelum kita memulakan perbincangan kita, mari kita tunduk dalam doa yang akan dipimpin oleh Saudari Charlene. Mari kita berdoa. Bapa di syurga, kami datang ke hadapan-Mu dengan hati yang penuh kesyukuran. Terima kasih kerana Engkau memberi kami kesempatan untuk belajar dan berbincang bersama tentang cara menguruskan tekanan dalam kehidupan. Kami mohon Roh Kudus-Mu hadir bersama kami, memberikan hikmat dan pengertian agar segala yang dibincangkan dapat memberi manfaat dan mendekatkan kami lebih kepada-Mu. Dalam nama Yesus, kami berdoa. Amin. Terima kasih Charlene atas layangan doa sebentar tadi. Jadi untuk kita mulakan perbincangan kita pada kali ini. Jadi kalau kita lihat perkataan tekanan ataupun stres dalam bahasa Inggris memang ada dalam setiap kehidupan manusia. Betul. Dan tapi sebelum kita terus bercakap tentang bagaimana kita menguruskan stres ataupun tekanan ini, mari kita fahami dulu apa itu tekanan dan mengapa ia harus berlaku ataupun kenapa dia harus ada. Betul tu Saudara Eric. Seperti yang kita ketahui, stres itu datang pada bila-bila masa. Dalam pekerjaan kehidupan seharian kita kan, dalam pekerjaan, aktiviti yang kita lakukan yang boleh mendatangkan satu tekanan pada diri kita. Jadi tekanan dia sering datang apabila kita berhadapan dengan situasi yang mencabar. Dalam perubahan yang sering kali kita tidak jangka ataupun beban tanggungjawab yang terlampau berat. Kadang-kadang bila kita bekerja, apabila kita diberi satu tugasan, kita tidak dapat menggalas tanggungjawab tersebut, itu juga membawa satu stres, tekanan pada diri kita. Jadi saya ingin tunjukkan soalan ini kepada Saudara Duen. Bolehkah kamu kongsikan kepada kita semua di sini dan juga penonton di luar sana, apa pandangan kamu tentang tekanan dan juga faktor yang menyebabkan tekanan tersebut? Oke, sudah tentu boleh Saudari Moniza. Pada pandangan saya, tekanan boleh berpunca daripada berbagai faktor seperti beban kerja yang banyak, masalah keuangan, konflik dalam hubungan, atau tekanan sosial. Di sini di dalam Alkitab kita dapat lihat banyak contoh individu yang mengalami tekanan. Contohnya seperti Daud ketika dia dikejar oleh Raja Saul. Di dalam Mazmur 55 ayat 22 dia berkata, "Serahkanlah segala khawatirmu kepada Tuhan, maka Ia akan memelihara engkau. Tidak untuk selama-lamanya dibiarkannya orang benar itu goyah." Okey, di sini kita dapat lihat bahwa ayat ini menunjukkan walaupun kita mengalami tekanan, Tuhan mengajak kita untuk menyerahkan segala kebimbangan kita kepadanya. Baik, terima kasih Saudara Duen. Seperti mana kalau kita lihat dalam Mazmur 55 ayat 22 tadi yang Saudara Duen baca tadi, di mana ia adalah satu ayat yang menguatkan bukan saja kepada Raja Daud tapi untuk setiap kita. Dan
saya pun ingin bertanya juga sebenarnya kepada Saudari Shalin. Bagaimana pula dengan pandangan anda mengenai punca tekanan dalam kehidupan? Bukan seperti mana Raja Daud di zaman dulu, tapi di zaman moden ini. Bagaimana? Seperti yang kita dengar daripada Duen, saya setuju dengan apa yang dikatakan oleh beliau. Salah satu punca utama tekanan hari ini adalah tekanan sosial dan tekanan teknologi. Dengan media sosial, kita sering bandingkan diri kita dengan orang lain yang boleh menimbulkan rasa tidak puas hati dan tekanan emosi. Selain itu juga, Yesus sendiri pernah mengalami tekanan semasa di Taman Getsemani. Kita boleh lihat dalam Lukas 22 ayat 44, dikatakan bahawa dia berdoa dengan penuh kesungguhan sehingga peluhnya menjadi seperti titik-titik darah. Ini menunjukkan bahawa tekanan bukan sesuatu yang asing, tetapi yang penting adalah bagaimana kita menghadapinya. Betul, saya sangat setuju dengan apa yang dikongsikan oleh Saudari Shalin sebentar tadi, di mana tekanan yang kita hadapi ini kan, dia boleh membuatkan kita menjadi seorang yang tidak mempunyai hala tuju dalam kehidupan. Pernahkah kamu menghadapi stres dalam kehidupan sehingga kan kamu tidak sedar dengan apa yang kamu lakukan? Okay? Dalam pelajaran yang kita pelajari pada hari ini, bagaimana kita boleh mengurus tekanan dengan cara yang betul? Kita perlu tahu cara mengurusnya supaya kita tidak membuatkan diri kita terus terpesong melakukan perkara yang boleh memudaratkan kesihatan tubuh badan kita sendiri. Jadi kita sudah memahami punca tekanan tadi dan sekarang mari kita bincangkan bersama bagaimana kita boleh menguruskan tekanan dengan cara yang betul. Ya. Salah satu cara yang paling penting adalah dengan mempunyai hubungan yang kuat dengan Tuhan. Dan saya ingin bertanya kepada Saudara Duen, apa beberapa prinsip Alkitab yang boleh membantu kita menguruskan tekanan ini? Salah satu prinsip yang terlintas dalam pikiran saya yang pernah saya lihat di dalam Alkitab yang sangat membantu ialah berdoa dan berserah kepada Tuhan. Di dalam buku Filipi 4 ayat 6 hingga 7 berkata, "Janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga, tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur." Di sini ayat ini membawa maksud doa bukan hanya sekadar ritual, tetapi doa itu adalah satu keperluan yang membantu kita untuk mendapatkan ketenangan di dalam Tuhan. Saya juga ingin menambah satu prinsip yang penting, iaitu menguruskan masa dengan baik dan mencari keseimbangan dalam hidup. Seperti yang kita tahu, kita sebagai seorang manusia, kita sukar untuk menguruskan masa kita dengan baik dan mencari keseimbangan dalam hidup kita. Jadi kadang-kadang tekanan ini datang kerana kita tidak mengatur kehidupan kita dengan baik. Kita boleh lihat dalam Pengkhotbah 3 ayat 1 yang kita diinginkan bahawa untuk segala sesuatu ada masanya, untuk apapun di bawah langit atau waktunya. Jadi kita perlu tahu bila untuk kita bekerja, bila untuk kita berehat dan juga bila untuk kita menyerahkan segala sesuatu kepada Tuhan. Itu satu peringatan yang sangat baik yang dikongsikan oleh Saudari Shalin pada kita semua. Pengurusan masa itu sangat penting. Kalau kita tidak menguruskan masa dengan baik, kita merasa bahawa semua pekerjaan yang kita lakukan itu tidak disusun dengan baik. Apabila kita melakukan satu tugasan, belum lagi selesai kita sudah fikir tugasan lain. Belum lagi selesai kita sudah fikir ke arah yang lain. Jadi apabila kita tidak mengurus masa dengan baik, itu bukan sahaja memberi satu tekanan yang besar kepada diri kita, tetapi boleh memberi satu impak yang besar, impak yang negatif bagaimana hubungan kita dengan orang lain juga. Sebab seperti yang kita lihat dalam kehidupan seharian kita kan, pernahkah kamu stres sampai kamu bertindak untuk memarahi orang lain kerana kamu rasa seperti tidak ada orang yang memahami keadaan yang kamu sedang alami? Ataupun pernahkah kamu dalam keadaan stres sehingga kamu tidak mahu di approach atau
dibantu oleh orang lain, karena kamu merasa stres ini kan hanya kamu seorang saja yang boleh selesaikan, sehingga kamu menangis, kamu merasa diri kamu tidak berguna karena kamu tidak dapat menyelesaikan sesuatu tugasan tersebut. Jadi tekanan bukanlah sesuatu yang kita boleh hindari, tetapi sesuatu yang kita harus kendalikan dengan baik dengan bantuan Tuhan dan juga disiplin diri. Seperti yang saya katakan tadi, kalau kita terlampau stres, tetapi kita menghadapkan diri kita untuk dibantu oleh orang lain, kita sebenarnya membiarkan diri kita semakin sakit. Tetapi mungkin kita tidak ingin orang lain untuk approach kita, tapi kita harus ingat bahwa kita masih ada Tuhan yang boleh membantu kita untuk mengatasi masalah stres yang kita hadapi ini. Ya, saya setuju dengan apa yang Saudari Monisa katakan tadi. Di mana kalau kita lihat stres itu sebenarnya kemungkinan puncanya kemarahan itu. Seperti mana yang kita telah belajar pada episode-episode yang lepas, pasal kemarahan itu, mungkin itulah, stres inilah salah satu punca. Dan seperti mana dikatakan tadi, stres ini ataupun tekanan ini kita tidak boleh hindar. Betul. Okay? Dan harus dikendalikan dengan bantuan Tuhan dan disiplin diri. Okay? Tanpa disiplin, tanpa Tuhan, sukar kita buat. Betul. Okay? Jadi kita sudah berbincang banyak perkara yang sangat berguna hari ini, di mana apa itu stres ataupun apa itu tekanan, dan kita sudah lihat puncanya, dari mana dia datang, dan bagaimana kita boleh mengendalikan tekanan ini. Dan sebagai kesimpulan, apakah satu perkara utama yang Anda ingin sampaikan pada para pendengar tentang menguruskan tekanan? Saya ajukan soalan ini kepada dua panelis kita pada kali ini. Mungkin Shalin, Anda mula dulu, dan kemudian Dwayne, Anda boleh sambungnya. Bagi pendapat saya, perkara yang paling penting ialah kita menyerahkan segala kekhawatiran ataupun kerisauan kita kepada Tuhan melalui doa dan firman-Nya. Kita perlu menghadapi tekanan seorang diri kerana Tuhan sentiasa bersama kita. Maksudnya di sini, kita janganlah menyimpan tekanan itu dalam diri kita sendiri. Tuhan sentiasa ada dengan kita dan kita perlu menyerahkannya kepada Tuhan, dan Tuhan akan membantu kita untuk menenangkan segala kekhawatiran kita itu. Oke, bagi saya, secara kesimpulannya, saya ingin mengingatkan kita semua bahwa menguruskan tekanan juga memerlukan usaha pribadi. Kita tidak dapat mengharapkan usaha dari orang lain kalau kita sendiri tidak berusaha, seperti menguruskan masa dengan baik, menjaga kesehatan mental dan fisikal, serta mencari sokongan daripada keluarga dan komuniti rohani kita. Ya, terima kasih Saudari Shalin dan juga Saudara Dwayne di atas perkongsian yang memberi satu perkara yang sangat bermakna untuk kita dan juga pendengar di luar sana, di mana mengurus stres ini, mengendalikan stres ini tidak mudah tanpa bantuan Tuhan. Kita sangat perlukan Tuhan dan juga disiplin diri. Seperti yang kita bincangkan tadi, pengurusan masa, kita juga perlu membuka diri kita untuk membenarkan orang lain membantu kita, karena kekuatan itu datangnya daripada Tuhan, tidak melalui diri kita sendiri. Kita masih memerlukan orang di sekeliling kita, seperti yang Saudara Dwayne katakan tadi, komuniti rohani, yaitu church member kita, ahli keluarga kita, yang orang terdekat yang dapat membantu kita untuk keluar dari tekanan tersebut, ya. Jadi kita berharap perbincangan hari ini boleh memberi manfaat kepada semua pendengar kita di luar sana. Di sebelum kita mengakhiri rancangan kita, mari kita bersatu dalam doa yang akan dipimpin oleh Saudara Dwayne. Mari kita berdoa. Bapa yang penuh kasih, kami bersyukur atas perbincangan yang telah berlangsung pada hari ini. Terima kasih juga kerana Engkau telah memberikan kami pengertian tentang bagaimana menguruskan tekanan dalam kehidupan kami. Tolonglah kami untuk sentiasa mencari-Mu dalam setiap keadaan, dan kami mempercayai bahwa Engkau sentiasa menyertai kami. Kami serahkan segala perkara ke dalam tangan-Mu, Tuhan. Dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Amin.
Terima kasih kepada semua yang telah menyertai kami dalam rancangan Inverse pada hari ini. Semoga perkongsian yang kami kongsikan kepada penonton di luar sana akan menjadi berkat bagi kita semua. Dan jumpa lagi dalam episod yang seterusnya dalam rancangan Inverse edisi Bahasa Malaysia. Salam damai dan Tuhan memberkati.